hollywog written and illustrated by tammy carter bronson translated into spanish by anu j davi read to you by the translator anu davi para aquellos que abrazan nuevos comienzos Poliwog y Perca vivían en la charca a la orilla del bosque. Me encanta la charca, dijo Poliwog a Perca. Perca era vieja y sabia, y sabía que era el momento para explicar a su amiga lo que acontece a cada renacuajo. Poliwog, un día vas a cambiar y salir de la charca. Poliwog se rió. Yo no voy. Ella se alejó. Al escondido era el fuego favorito de Pollywog. Ella se escondió en las hierbas altas y esperó a perca para encontrarla. A veces las ranas consentían esa diversión. Ranas molestas, se quejó Pollywog. ¿Por qué no nos dejan solas? Un día a Pollywog le crecieron las patas pequeñitas. A ella no le gustaran las patas nuevas. Fue a visitar Perca. ¿Qué me pasa? Nada, dijo Perca. Estás cambiando. Mis agallas se sientan raras. Tus pulmones están creciendo. Pronto vas a respirar el aire y tus agallas pararon de funcionar. ¿Dónde está el aire? Afuera de la charca. ¿Cómo es afuera de la charca? Nunca he ido, dijo Perca. Yo no quiero salir. Todo cambia, Poliwog. Vas a tener una vida nueva allá. Vas a ver cosas que yo no puedo ver. Vas a hacer cosas que yo no puedo hacer. ¿Como respirar el aire? Sí. ¿Me dolerá respirar el aire? Perca suspiró. Ella sabía muchas cosas, pero no sabía todo. Yo no sé. Por fin llegó el día cuando Poliwog comenzó a respirar. Ya era tiempo de irse. Polywag no estaba lista. Se ocultó entre los hierbajos, percanado cerca de ella. Sal, Poliwog. ya es tiempo para salir de la charca. Poliwog trató de hablar, pero solamente le salían burbujas. Ya su foz se fue. No tiene mucho tiempo. Poliwog empezó a nadar y miró hacia atrás a Perka. Perka sonrió y dijo, No tengas miedo, Poliwog. Pero Poliwog tenía miedo. Tenía miedo de estar afuera de la charca. Y tenía miedo de que nunca iba a ver a su amiga otra vez. Hollywood subió a la superficie. Las agallas no funcionaban. Los pulmones querían aire. Un nuevo mundo le agarraba. Un mundo con una luna y estrellas. lluvia y nubes salidas del sol y lipélulas Un mundo con nuevos amigos, comidas nuevas y juegos nuevos. Y cuando Poliwog volvió a ver a Perka, ella era toda una rana. Fin